Το Bookcraft ήταν μια ιδέα και ένα project σχολικών βιβλιοθηκών που ένωσε τις βιβλιοθήκες σε Πολωνία, σε Ελλάδα και συνεργάστηκε και με Κύπρια δασκάλα για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε τη φιλοαναγνωσία. Błogosławiona, o, błogosławiona po dwakroć nocy. Ależ to wszystko, dziejąc się w nocy, nie jest marą tylko, co tak lubego możesz być istotnym. Δύο λέξεις, αγαπητέ Ρωμαίο, και καλή σου νύχτα. Αν η ερωτική σου κλίση είναι έντιμη και σκοπός ο γάμος, Czytaliśmy książki, był maraton czytania książek. Ja występowałem jako Romeo, czytałem najbardziej znane teksty z Romeo i Julii, na przykład scenę balkonową. Chyba najbardziej tańczenie Zorby, bo bardzo mi się podobał ten taniec i bardzo lubię tańczyć i nauczyłyśmy się z dziewczynami, no i zatańczyłyśmy. Ten projekt był pierwszym naszym takim doświadczeniem, pierwszym projektem realizowanym w bibliotece szkolnej. Dla innych nauczycieli było też dosyć to ważne, ponieważ to nie było tak, że tylko ja sama to robiłam. Uważam, że współpraca jest bardzo ważna. To znaczy, najbardziej podobały mi się takie prace ręczne. Jest trochę dla mnie zaskakujące, bo ja zwykle nigdy tak nie przypadałam, a tutaj to polubiłam. Robiliśmy zakładki, książeczki z papieru. I razem z koleżankami musiałyśmy wyszukać w internecie obrazów kobiet, które czytają książki, żeby potem się wcielić w te kobiety. Moje koleżanki też były zadowolone, bo chciały zostać modelkami. Όταν τραγουδούσαμε ήταν πραγματικά αγαπημένες μου φορές. Δοκίμασα μόνο μου να φτιάξω στιχάκια, ποίηματα να γράψω. Najbardziej ekscytujący chyba był ostatni czat. Żegnaliśmy się, no i zaśpiewaliśmy razem tą samą piosenkę, graliśmy na gitarach, widzieliśmy się. No i to było takie smutne, ale też bardzo ekscytujące. Η μουσική ένωσε εμάς σαν ομάδα, ένωσε όμως και τα σχολεία, τα δύο σχολεία. Γενικώς αποκομίσαμε όχι μόνο γνώσεις, άλλαξε η βιβλιοθήκη. Η βιβλιοθήκη δεν θα είναι ίδια μετά από το Bookcraft.